Taste a breadfruit punch deh inna di first. Mi a go drink it. See wah a gwaan feel. Di first inna mi life mi a drink breadfruit punch. And mi a country man, imagine dat. Yeah, man, taste a rice deh too. Check in out some a dis yah now weh a gwaan up here. In general. Pot a bubble, and dem a gone already. Catch di last one. Yuh know, many people see dem a go check for master, yuh know, mi people. Dat is it. Yuh see, nobody nah tell mi, yeah, mi see fi miself. Greatness, yuh see it. Greatness. Tek a look inna pot a people, coulda pretty. So yuh have to turn dem. No, dem nuh must. No, man. Just hold it and go so. Smell dat. But yuh nuh use cloth, so. It's not a fish man smell. Dat way dem a wrap up. Yuh want mi, yuh want mi rock it? Oh. Man shake it, people, 'cause dem nuh want broke up di fish. Yeah, man, dat is it, yuh know. While ago, mi go fi seh fish still a move and him a boil. Yeah, peeps, him a rock it. No, we don't call it, no, we don't. Yeah, peeps, so Short Boss a shake round di pot, get di fish dem. So far. Yeah, dat is it. Why yuh nuh want smell dat, peeps? A gwaan, I like it. A good look. Ting a gwaan like di curry, di curry done already, so di curry deh. Di fish a cook. Right. Yes, peeps, dat is it. Yeah, Sax a mash up di fireside, yuh know, peeps. Dat mean di food a go, dat one deh a go wicked. No, dat one deh a go epic, dat one deh a go wicked. Dat is it. Big boss dat, yuh know, peeps. Boss a come taste di pot. Hold on, man. Yeah, him soon reach down, yuh know, fish flavor. Fish flavor a go good, dog. Yeah, people, yuh see fish a simmer down deh. Pumpkin, carrot, Irish, everything inna it, peeps. Yeah, man. Full of color. Dat is it, dat is it. Simmer it off, mi boy, Short Boss. So di peeps swim around full of colors. My, my. Nice. Man, stop smell it through di phone, man. Honestly, so. But watch out now. Wah mi do to di people dem, Godfrey? Yuh tell mi stop smell it through di phone. Memba breadfruit punch down deh so a gwaan wicked, yuh know, people. And first mi a go try dat. And yuh know how long mi a live, a first mi a drink dat. And mi a go try it, and mi a get some breadfruit from Gada. So, man a saddle up on di road fi come back. Sax a run off fire. And dem over deh so a enjoy demself. Straight over deh so deh lean up. Straight look like him nice. Come fi think of it, mi nuh beat none a dem jelly deh from mi come. A just seh mi stay still. Mi mind nuh pon di jelly, people. People, so when mi stand up yah so a time deh, one a it come off already and di next one nuh cook yet. Dat mi deh yah so a time, people, tell yuh di living truth. Mouth watering, yeah man. Dat one deh fi smell it. And dat breadfruit punch deh, yuh know seh it a go nice. Yuh know it a go nice, peeps. Haffi ask Christ. Yuh waan hail him up? Nothing nuh wrong wid dat. Brother, one a yuh subscriber waan gi yuh a link up officially deh. Alright, sorry. Just a moment. Just a moment, man. A so it, a so it be. Yeah. Yeah, di pot, people. Yeah, so mi deh hear pot a bubble, yuh know. No joke. So we a go a little bit. Come on, deh so fi hear dat. Belly a go seh, pee, pee, pluck, pluck, people, man. Tell yuh seh, workman dem a work. Yeah, people dem a chop bam. All sort a things di workman dem a gwaan wid right now. Hey, Sax, di workman never start work pon yuh yet? Di workman never start work pon yuh yet? Nah, man, yuh know. Dem start work, yuh know, be a thing, man, yuh know, trouble deh deh, yuh know. Mi deh so a smell this and want food. Wow. Mi think a did more stuntsman come, people, but probably dem a go wid di same crew, but dem tek all di wrong road. People, stay tuned. Catch mi again when di food come off a fire, 'cause mi a tell dem mi cyaan just stop watch di food, so mi hungry, yuh know.